Gar-aneɣ kra n tsaɛtin, ass-agi n wass n lǧemɛa 5 tuber 2018, ad d-tili temlilit gar terbaɛt n ddabex uḍar n Leqbayel, neɣ la JSK, akked tin n l'Olympique n Lemdeyya. Ilmend n waya, nerza armi d zdat n unnar n ddabex uḍar n umenzu n novembre, anda wen-id-nesteqsa kra n wid i d-yerzan akken ad walin timlilit-agi. Amezwaru i d-nesteqsa d Belqasem i d-yerzan di temdint n Blida akken ad yessupporti la JSK. Ad s-id-nsel. Ansa d-truḥeḍ a Belqasem? Usiɣ-d si Blida. Blida? Ṣṣbeḥ-agi d-qelɛem zik, neɣ amek? Zik i d-qelɛeɣ, s 8:30 nella dagi. 8:30 tellam dagi, tewwim-d les tickets dayen. Les tickets, lḥemdullah. Aṭas yid-wen i d-truḥem, neɣ? Lkar. Lkar, acḥal, à peu près? Xilla, xilla lkar-nni keččini si Blida kamel akk, nruḥ-d i 35 yid-neɣ. 35, d supporters n JSK, ah? D supporters, tiddar. Amek tḥemmlem tineggura-agi JSK, ah? Mačči tineggura-agi, deg zik. JSK, ma s-isekren lejdud-nneɣ, neɣ baba-tneɣ, neɣ jeddi-tneɣ, nḥemmel-itt. Umbeɛd, d acu i tḥemmlem i JSK-agi tura? Tura, d acu i tḥemmlem deg-s? Les couleurs surtout. Les couleurs, ah. Les couleurs. Donc, tḥemmlem ad tebɛem. D acu i twalaḍ ass-agi contre Lemdeyya? Ass-agi akken ttwaliɣ ad terbeḥ 2-0 neɣ acu. 2-0 neɣ acu? 2-0 akken aql-i. Yeɛni minimum 2-0. L'essentiel, donc, les buts. Eh ben, très bien. Acḥal yettkellif à peu près bac ad d-truḥem akkit dihin arma d dakini? Ah, xir. Lkar ad t-id-krun s 90000, atiki s 50000. 90000 i yiwen? Aw. Nniɣ-as s utiki. Nniɣ-as 40000. Ad d-truḥem. Ah oui. 90000 akka wakiya, 50000 utiki, ma sɛiɣ. Plus lfaḍur, yeɛni cwiya. Lfaḍur, cṭuḥ akk. 200000 au moins. Dagi d problème, ad txedmeḍ la journée lɛali, toujours lɛali, akken ad tṣaḍ, maɛlic, mais normal. Maɛlic, lmuhim ad d-truḥem, ad tfecṭim gar d imeddukal akkit, ad tferḥem. Ad tferḥem, yid-s lferḥ, lqerḥ, normal. Eh ben, d acu ara d-tiniḍ i les supporters n JSK ass-akini? Ana d uɣal s lqewwa akken i tettwaliḍ aseggas-agi. D acu ara ten-tweṣṣiḍ? Ad ten-weṣṣiɣ, tagi teqqan les fumigènes ar lestad, imenɣi-agi xilla, ad ḥebsen akk rregmat. Oui. Rregmat surtout. Ttilint les familles, wa yettruḥ akked yemma-s, wa akked tmeṭṭut-is, wa akked yelli-s. Eh ben, tanemmirt-ik a Belqasem, et bon retour, ttsellim ɣef At Blida akken ma llan, surtout ilemẓiyen akka am kunwi. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.